Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Unammisut malinnaaffigisagut B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq mumereernermi arsassallutik piareersarneranni muminnermi oqaloqateqarnitsinni qallunaatut pisumi eqikkaalaassagutta tassa Danmarkiminngaanneersut Jannik Blytsgaard kiisalu Mikkel Jensen Danmarkimi pikkorinnerat unammineranni Futsal Ligami dommeriusartut maannamut takusaminnik assut iluarisimaarinnipput. Ukua pingaartumik pikkorinnerit, nunatsinni pikkorinnerit unammisartuusut eqqaavaat tassa Danmarkimi Futsal Ligami pikkorinnerit arfinillit unammillersinnaallugit maanna kalaallit inissisimalersimasut. Taava aamma arsaannermi pissutsit tassami assigiinngissitaarsinnaasarmata eqqaavaat Danmarkimi futsalertartut frisparkertinneqarniarsariseqattaarlutik pisartut kalaallit futsalerneranni una maluginiarsimavaat arlaat siggarpat nikuipallak, piareerpallak, ingerlaqqipallak. Nukkiorusupallak. Suu. Kisianni aamma aamma malugisagut aamma taakku malugisimavaat sakkortoorujussuarmik isimmissisartut assut. Qajassuunnagugut kalaallit sakkortuupput. Suu. Tassa kalaallit futsalimi nunanut allanut unammisartut upernariartornerani Danmarkimi Gentoftimi unammimmata aamma dommeriuffigisimavaat, tassani takusinnaallugit Gentoftiminngaanniit kalaallit futsalimi nunanut allanut unammisartui pikkorinnerusut eqqarsaatigissavarput Gentoft aamma siornatigut Danmarkimi pissartaasarpoq. Unammisut taamaasilluni malinnaaffigeqqissinnaanngorpugut. Victor Filbert. Angutimmarik Kreutzmannimut. Sina målip taanniit. Arsamik aallartitsivoq Nattoralik. Periarfissarsinnguuleraluarput Looqi Svanep siumut Victor Filbertimut tunniullugu. Attorneqanngikkaluarpoq. Aap. Nalornisoortoqalaarunarpoq. Kikkut sinaaniit arsamik aallartitsisuussanersut. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arfineq-pingasunut malinnaaffigiumaarpagut Nagdlunguaq aamma SAK. SAK-miut illersorluarneqarnissartik pisariaqartissavaat, suli inersuaq inissaqarpoq. Aap. Aamma aalajangeeqataasorujussuusussaagami una unammineq. Nagdlunguaq taanna nalunngilarput qanoq sakkortutigisoq. Suu. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 sisamaraarpoq. Angutimmarik Kreutzmannip isertitsinerata kingorna. Tassa aqagumut pissangatitaariaannaavugut asuluunniimmi unamminermi kingullermi aatsaat SAK Young Guns Futsalilu unammisussaallutik puljip aappaani kikkut semifinalimut anngukkumaarnersut, tassani aqagu unnukkut aatsaat paasinarsisinnaavoq, unnugu pisoq aamma soorunami takoqqaalaassavarput. Kingusinnaarfigineqaallakkami Ininnguaq Rasmussen. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Victor Fielberg periarfissarsiorpoq. Lars Egede Abelsen. Kingumut Niklas Kleistimut. Aamma ukua dommerit tikeraat ilanngullugit eqqaagaat atornartuliorusuttunik takullattaanertik Danmarkimi futsalimi unammisaqattaartuni takuneq ajugartik ulikariaataa isertitseriartartut maani pissartanngorniunnermi takugatsigit allaammi avannaani angunniuttoqarmat Aasianni taama pisoqarnikuuvoq ulikariaataa torrallaqalugu Henning Vind Nagdlunguup målimiittua isertitsinikuummat. Kuluk Hermansen. Kingumut. Nicky Petersen. Maanna isersimaqataavoq Bastian Rosing. Henriksen Petersenimut. Aqagu T-41-mut unammissaaq. Taava taakku nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput. Taava tulluusimaarput IT-79 aamma Aqissiaq. Ukua puljaqatigisaat. Aamma kikkut semifinalimut uanga puljeminngaanniit anguteqataajumaarnerat eqqarsaatigalugu IT-79-ip Aqissiallu aqagu unamminissaat aamma pissanganarumaarpoq. Angutivik Kundel Kolding. Kampit kingulliit marluk aqagu tassa naliliisorujussuussaapput gruppini illugiinni. Jørgen Jensen, tunniuteriakkani iluatsinnagu. Toralimmiut maannamut isertitsisortatuarisaat uani unamminermi. René Eriksen Petersen, Hans Gabrielsenip arsaq anisimmagu. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. B-67 Nagdlunguarlu aqagu arsanngikkallassapput. Unguinnarpoq imminut. Suu. Sunaana. Apeqqutaavoq pisariaqarnersiggarnissaq. Annaasussaanut målimiittuup tigummereermagu. Kisianni aamma ukunannguaq unioqqutitsinermi nalunaarsorneqartuni taanna ilanngussinnaagami. Looqi Svane inissilluarpoq. Ian Inuk Nielsen. Aamma muminnissaq sioqqullugu isertitseriarluartoq asserluarnikuuaa aamma. Taamaattumik muminnissaq sioqqullugu Looqi Svane. Suliassaqarujussuarsimanngitsoq. Uani tulleriiginnarnik suliassinneqallattaaleraluarpoq. Assa. Angutip Kundel Kolding, René Eriksen Petersenimut. Kingusinaajallaffigimmagit B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Iserteriarlualaavikkaluarpaa Kuluk Hermansen. Assilluaqattaavippoq. Tassa unammineq aallartisimatsiaannartoq. Ajoraluartumik Nick Hermansen anisariaqarnikuuvoq ajoqusernermi kingorna. Målmandertik siuartippaat Nagdlunguarmiut. Imminut aamma tunniunnerlullutik. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput mumereernermi. Aqagu aamma nalunaaqutaq sisamanut siulliit aallartissapput. Sisamanut arfinermut, arfineq-pingasunullu. Unamminerit aqagu pissapput. Søren Kreutzmann. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Tamarmik nalugunanngeqigamikku sakkortussutsikkut qanoq nikingasoqartoq uani unamminermi. Taamaattumik eqqissisimasumik unaarsarneq ingerlavoq. Ari Hermann isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Ari Hermann. Patrick Frederiksenimut. Maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq Milo Kleist. Anisimammersulaarpoq. Søren Kreutzmann, qanormita iliorniassava. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Anføreriusup ilisarnaataa iluamik atineqaqqaalaarallassaaq. Dommeriusup Patrick Frederiksen utaqqinermini tigoqqaavallaaqqunngilaat, imaluunniit tigoqqaaqqunngilaa. Joachim Svane, sassarterluarnermiut, periarfissannguutileraluartumik akornusiilluarpoq. Nukinguteqanngeqaat. Suu. Hans Aage Jensen, takanna tunniussivoq Jørgen Jensenimut. Hans Gabrielsen. Minutsit arfineq aappassaa maanna ingerlavoq. Mumereernermi. Qimakkaluarpaat Natoorimmiut paatsooqatigiillutik paarsartik. Målitsaanniit. Søren Kreutzmannip kingulliulluni arsaq attormagu. Takanna Jørgen Jensen piareeriartorpoq. Kai Hermann. Ilannguaq Jensen periarfissarsingajaavippoq. Kingusinaalaarami uani. Frispark sisamassaat. Aap. B-67-inut. Arsaq inissinneqareermat. Takanna Hans Gabrielsen. Piareersarpoq. Patrick Frederiksen. Målimiittuusoq Kuluk Hermansen siuaqataanikuummat silipallakkaluarpoq. Victor Friedberg. Ari Hermann. Saavimit inissinnialaariarlugu. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Timmer Kreutzmann maannamut isersimasaqataavoq. Niklas Kleist. Isertitsivoq. Torrallattaaq. Attualimmi imminut ulafisittuulaaramik illersuiniarnermini paarlaallutik. Attoqqillassimammagu Timmer Kreutzmannip taanna isertitsisuusutut taaneqarpoq. Niklas Kleist sakkortungaatsiartumik arsaq tungaanut, målip tungaanut isimmikkamiuk. Suu aatsaannaq arsamik sinaaniit aallartitsisoqalerneraani taanna arsartuni arlariinni taarsiinertik assersuinikkut piariinngitsuussutigigamikku. Suu. Periarfissarsiuleraluarpoq Minnguaq Rasmussen. Teqeqquaniit Attoralik arsamik aallartitsivoq. Victor Friedberg. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ezekiel Abelsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Illersornermiingaatsiarnikuugamik Nattoralimmiut soorunami nukimmikkut tamanna maanna malugiartulissavaat unamminerup naammassiartornerani. Taamaakkami. Aamma annerpoq. Ezekiel Abelsen. Iserteqqingajalluinnaqqissaarpaa. Victor Filbert isertitsivoq. Taamatut nammineq målimik saanni målinittuusorlu siuaqataanikuusoq. Qaangeriarnissaq mianersuutassaq ilagigamikku. Taamaappoq frisparkit tallimassaat. Dommeri Aajuna Ludvig Larsen. Uanga taatungaani Nakutilliisuusoq ilisimatitsivoq. Aalateqanngillat ilisimatitsisunukuu. Ilassiunngillat, naa. Assi Egede Abelsen. Teqeqquaniit. Arsamik aallartitsissapput. Uani Hans Gabrielsenip angumeqqarluinnarpaa. Taava aamma unammisaqattaarnerit ingerlaqqinnissaat eqqarsaatigalugu soorunami ukua semifinalertussat eqqaasaqattaarpagut. Kisianni aamma normu femminngorniunneq, syvanngorniunnerlu eqqarsaatigalugu taama taakkunani kikkut unammisuujumaarnerat eqqarsaatigalugu puljeni tamaginni normu treusut fireusullu unammisussaapput. Kenny Eriksen Petersen isertitsivoq. Jørgen Jensen. Ilannguaq Jensenimut. Naa. Arsap siulliuniuffiginerani imminnut eqqoramik. Taamaattumik takanna Thor Petersen ikiorneqalaarallarpoq. Minutsit qulit minulaarlugu straffe arfineq-marluk pisinnaagunik. Tassa B-67 tallimariarluni maanna frisparkertitsinikuugami. Siornatigut Mattoralimmiut unammisarneranni meterinik qulinik ungasissusilimmiit isertitseriarnermi Kuluk Hermansen atorneqallattaasarnikuuvoq. Sinaaniit takanna piareerput. Bastian Rosing. Iliminillu tunisaqarani. B-67-ermiut arlaat aamma kingulliulluni attorsimavaa sinaaniit. Hans Aage Jensen aallartitsissalluni takanna piareerpoq. René Eriksen Petersen, Bastian Rosing. Nicky Petersen. Akunnattoortitsillaqqittoqigami René Eriksen Petersen. Arsaq isimminniartuusaariarlugu unitsittarpaa assersuisut nikeriartillugit. Imminut oqigiunartunnguugami. Suu. Uneriasaarsinnaalluni. Angutivik Gundel Kolding. Isertitseriaraluarpoq. René Eriksen Petersen, Bastian Rosing. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Svend Eriksen Petersen. Bastian Rosing. Mininguaq Rasmussen. Tunniuteriakkannartillugu aamma iluatsinnagu. Eqquaniit. Nattoralimmiut arpaqataalluartorujussuupput massakkut siumullu utimullu. Nukillaavissorsimanngillat. Aap. Nukippassuarnimmi atuiffiusimassagami. Suu. Illersornermiingaatsiarluni arsarneq. Team timeout. Team timeout. Nattoralimmiunit piumasarineqarpoq. Forsvar matoqqaneroqqussaaq. Taamaallaat qaangertilaarnerit taakku annikitsunnguit. Maannakkumi måli illersorneroq. Pointit måli apeqqutaaleriaannarami uagut Aqissiamullu. Maannakkumi illersorneroq appaanerup qanoruna. Pulaaniippallaarnata maaniinnerulaartoq. Piumanerulaartoq aamma frisparkerinngilagullu ataasinngormilluunniit. Måleriartoqalerpat sakkorsinnaavarsi arsaq soorunami. Sakkortuallaarneq. Aana. Isiginnaarnermi. Ila. Apuutigajaqqas isiginnaarujuinnaritsi. Ila anungasinnermi. Aamma marluusaqattaarasi kipal tappikani. Taava uani marluk. Tunuani. Imaattoqattaarpoq. Uani paanitsinniinnerulaartoq maannakkumi. Tamaani suu. Tassa uku inissinniunnissat eqqarsaatigalugit aamma taakku eqqaallattarneqalereerput. Semifinale angusinnaanngikkaanni pitsaanerup tullia anguniagassaq nummer 5-inngorniunneq. Aallarterisoqalaallassaaq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Tassa B-67 tallimariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Taamaalluni minutsit arfineq-marlunnilaarlugit amigaataaneranni frisparkertitseqqissaguni strafferfigineqartussaassaaq meterinik qulinik ungasissusilimmiit. Ari Hermann. Patrick Frederiksen. Taanna angorusuinnannguatsiarunaramiuk. Joo. Målit saanniit aallartisussanngornissartik. Angusassaa pitsaanerpaaq. Arsaq tigummiinnarniaruni. Maanna aamma isersimaqataavoq Milo Kleist, nummer 22, kiatilik. Ari Hermann. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Arsaq ilaamut tuutinngilaalaarpoq. Sinaaniilli Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Ilannguaq Jensen takanna piareerpoq. Teqeqquaniit. Allingajappaat siumut tinginiarani. Oqarusunnangajapporluunniit. Tassami frisparkertitsinertullu. Suu. Nattoraliup straffertussanngornerani kinguneqarsinnaagami, kinguneqartussaagami. Henrik Jensen. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Nammineq misilinniarpoq. Suu. Ari Hermann. Patrick Frederiksenimut. B-67 qulingiluaartillugu. Patrick Frederiksen isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit. Unammisut tulliit tassaapput SAK Sisimiut. Aamma Nagdlunguaq Ilulissat arfineq-pingasunut aallartittussat. Målimiittuusoq siuaqataanikuummat Nooq Svane misiliigaluarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Victor Friedberg periarfissarsiorpoq. Kuluk Hermansen. Målimiittuusoq B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Victor Friedberg misiliigaluarpoq. Saami talerpimmilli isimmitsillaqqivippoq. Aamma tuniinnartoorlugu misileeqqinniassammanngooq. Niklas Kleist, siumut tunniussereersoq. Nooq Svane, qanormita iliorniassava? Naa. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Frederik Egede Abelsen. Arsarlu unitsilluarpallaarnagu. Minutsit pingasut sekundit 15-it amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Angutivik Gundel Kolding periarfissarsiorpoq. Teqeqqumiik. Aap, målit. Eqqorpaa. Suu. Aamma tupigusuppoq Victor E. Filbert. Dommeri taamatut aalajangiineranut. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Una arsarnertik suleqatigiilluarnikkut naammassigamikku aasiit B-67-ermiut akornanni immikkuullarissamik takutitsisumik taasaqaruminaappoq. Kisianni Victor E. Fielberg taanna aasiit arsalerillaqqinnermik takutitsisaqattaarpoq. Arsaq sinaaniit B-67-ip aallartissavaa. Nattoralimmiumik toqqaasoqassappat Kuluk Hermansen suliassaqalaaginnaavinnikuuvoq. Una nalinginnaasumik inissisimaffigisartuunngikkaluarlugu. Taamaattoq isertitat amerlanerusimasinnaagaluarnerat. Oo. Torrallakkaluarpa. Mininnguaq Rasmussen. Arsaq isersimasuup qularnanngitsumik nuannarineqarsimassagaluarpoq. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni B-67 quleraartillugu. Tassa ulluni siullerni B-67-ip målimiittorisartagaa pikkoreqisoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund arsaqataavoq kisiannili Danmarkimi pikkorinnerit finalernissaanni Hjørring Futsalimiit arsartorerusullugu saaffigineqarnikuuvoq aamma ukioq taamatut Hjørring Futsal unammeqataaffigiartoreernikuullugu taanna aallarmat taamaattumik Looqi Svane maanna tassa isersimasuuvoq B-67-ip måliini. Minutsi ataaseq sekundillu 12 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Frisparkit tallimanngoraluarlugillu. Frisparkertitsinerusaaqqissaaq B-67-ermiut. Tassa taama oqaatigisinnaavarput taama misilittagaqarneq aallaavigalugu tassa tassaniippoq. Sanaqqinniaratik frisparkimik oqarunik tassa. Ilannguaq Jensen periarfissarsiuleraluarpoq. Sekundit 30 amigaataapput. Ari Hermann, Nicky Petersen. Uutili Kundel Kolding. Isertitseqqippoq. Imaluunniit isertitsivoq, ataaseq siullermeerluni. 12-1. Sekundit 14-it. Sekundit sisamat iluanni sunamita maaniigineqarsinnaassava? Målit nikiallalaarsimammata iluarseqqaalaarallassapput. Sekundit marluk amigaataavinnalerput. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 najugaavoq 12-raarluni. Nattoralik ataaseraartoq. Imminnut qujaffigereeriarpata. Uani arsarluarnerpaamik toqqaaneq pissaaq. Arsarluarnerpaaq B-67-imeersuussappat kuiligiittut suleqatigiilluarneq sakkugalugu arsartut akornanni toqqaaniapiloornassooq. Niklas Kleist. Uani unamminermi aatsaannaq naammassisumi arsarluarnerpaaq toqqarneqarpoq. Tulliuttut Nagdlunguaq aamma SAK aallartileriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut maanngaanniit upigaarlilaariarluta.